Yɛtɔɣ bili ŋɔ nyɛ din ka a ti ku yaɣi li tɔhiri a maŋ ka di a dila nam ka bi saɣi ni a di kuna ŋɔ maa. Ka daa bihi maa bɔhi naaya ni bɛ gbubi bɛ nyaŋa maa ka a yaansi bala. Hal bihi ŋɔ bɛ ni tooi diɛma dachihili hal nti kuhi a suwa. A gbubi shim maa? Mani. N nyɛ m ba cheche ka chɛ ka m ba yan ka lɛhi ŋɔ daara. Kpuɣim ba ʒili ka baɣili ba ka yi chaŋ bee di waɣisimi. Paɣisibu ti lahi yaɣi n-yi ti chɛ ka jɛŋkɔrigu o maŋa. Dinzuɣu miri ka a ti yɛli ŋun ʒira ni o nyomi, o ni suui ga zali ka tantulim nyuhi. Agbagolishi yɛla n-yaa bala. O daa chaŋmi ti ŋme n-fa o jɛbihi bɛ yab sani, domin ni nintiɣibo ka o gbibbu maa ni. Ashee yab ŋɔ ni niŋ shɛli ka pa niri ŋɔ, Agbagolishi sa n-niŋ gari lala ka pooi daadam. To a nya man ni zaŋ yino maa bia yi mɔri maa yɛn ŋmaal o tibili zaŋ ti o ka o shɛm ŋubi. A ku zaŋ nɛma ŋɔ maa niŋ ka m ma leela maa shege nya. A pirim bihi ŋɔ zuɣu yɛli ma yɛltɔɣa ni ti yi bi niŋ kpɛrɛkpɛrɛ yili ŋɔ nyin pirim ma. Bɛ yɛli walansi ni dee doro maa pa chaŋ ya n daa n-she nɛma tin ya ka zaŋ li tahi shikuru. Bihi ŋɔ pɔrimi ka timsa ka ba ka gani to chɛ ka n chɛ a zali ni ka lab baŋsa ni nintam yi zɔri a ninni. Di bi wuhiri ni di yɛn zoma mi domin Naawuni yi duɣiri bindirigu a bi nyari nyuhi. Shee a zaŋla suɣulo. Tɔna a bi kpaŋ a maŋa. Din daa lem ni zaɣ kurili n-nya yan ka a ti kpahi ti hankali ka di gaa nti wuhi ti bara mali. Wula ka ti kɔŋ ʒe n-chiinira ka gari ti suhuri ti laɣiri? Ŋun niŋ ka ti biɛhigu ŋɔ maa, di bi wuhi ma zaŋsim Ba bini tibidi bela n nuu ni. Kam ka nachimbili ŋɔ ŋun daa yi gbaai di nyɛligirimi niŋ o nuu ni ka o bɔhiri bɔhisi binyɛri labisibu di zaa be sinii ŋɔ ni. A yi laɣim o zaa yin pili. A ku chɛ ka n zaŋ Eh eh, chaɣiri na bɛ n sani. Zahim ni tooi n-be kom ni ka a doli. Eh, na bi pirigi a piɛpiɛnya din be shɛm. Eh, ka pun yɛn daŋ. Bɔhindi yɛla a mi bin kɔhiri sinii sitɔɣu kam puuni. Di zaɣ boli maa be Nasara Production, Tamale bolli paaki kurili gate 2 sambani maa ni. Aʒi Juma m-be Ataya Base, Alahiʒi Nuhu Saɣiri Gungɔŋ sani, ni Maana Production be Polwaya Fɔŋ m-miri Peace and Unity School ni a mi ka bɛ kɔhiri sinii sitɔɣu kam. Agogo ni ʒi jɛbihi 1 and 2.